Tatal bai lukurokno salkedeng methe bai toni meya. Amo salsa srai sijak nani. Buibai kaham henjak nani bagai eba sak kotor henjak nani bagai. Samung tangmani eba boino chuba mani. Abole tatal chuba mungsi. Amo soi chuba mung henjak ya. Abo haino kotuma kasai pheka. Huai tula sikor ardi blogo khobjak nai. Purbo Rajnagar village ni jak sora kami hinai. Kaisa amchayo Usarani Debborma Porimala Debborma Debjani Debborma hinai nukong khungtham lai thangnai bangkundri no bar kotor phaima bai boroni no huk bai thangmani yagulobo haste hafangni mung sachuba mung mania hinai kaisa bumung ganang kobrok channel ni bisingte khlaiye awai mung khlaijak kha tei chung nugui mankha a channel ni bisingte khlaiye anukong khungthamni thanio rang ya pharmani rok soi kotuma tamo gubai kotuma tamo amo saimanani sakang phaidiseng nai layana o channel ni bisingte khlaiye tamo tatal awai khlaijak kha Mia Sharik 24 April 2020 ni hor tinta tamo sing thulaimania lukorokjono phun khaimani koktama saharmani tini phungo bahina chung phun khaijaka koktama saharjaka obhai kaisa kami akami tabok phano loko chuba mungni phataro tabok phano nok baibo ki loko adongrok eba hafangni bugra samungni eba SDRF NDRF thangai naimani phataro phiaba nok kama jakha nok pajakha nukhun orijakha machaya lockdown jarao samong mania obahero basabatina mai chari mania mia horo oksa mothumani koktama mairong phongaye mairong sersa serni phana phai chuba phaima nani bagai kok triparano koi hormani obahaino chungnorokna kaisa ma koktama phonongnani thangai tongo kaisa kamini koktama takhokte pokhokno a kami ongkha khwai hangkorni bisingo khobjaknai tula sikok ardi block ni purbo Rajnagar ADC village ni jaksora para ang obo bidan soba achokthai ang saimaya arni MLA ba arni montri saba ang saimaya phiaba ang kha khayo o lokorok je loko adongrok borok naithun dakti no borok no chuba ritin ni phiaba chungtini phungo mia horo phun khaijakmani bokho khoroksa phun khaimani yagulo tini phungo khoroksa takhok jona phun khaikya obhai ke lokorok kok triparano chan hornani hini saitong norok tamo hin borok bai kok salaimani ulo borok asukhe kok triparana koi jona video ro horkha asukhe borok jona sankha poito jajagai sing wana kha sing khariyokha abagai lokorok na chung kok rekha phiaba takhute bokhoksong tiprasarokni o kamini jeng jalbo haino ang khoi amchani lokochuba mung khainai takhokte bokhoksong khoi amchayo mairong bagnai maikha bagnai mase rokno bagnai rokno ang koinai belai kheno nini Purbo Rajnagar ADC village ni jaksora kamirok monorok kisa thanglai jadi norok thangai mairong maikharok bagilai jadi aboni bage ang lokrong koine phia aboni sakang phaidi jeng borok kok triparano tamo sawai koimung tamo sankha sing khanai neliana
andaro kalajak seng tabu kai masa ya mana ya tai engkau ta ni ha bolas nogor engkau jak sora kami parata paran bumu mungkai usarani debroma seng ni masa ya mana yang tonggai berseda nogrok bayo ikipi nukung rok pugoi o bolong tabolong sok tu masih nece seng sarani suzukuring tonggai berseda watoi pakai noka som pakai seng sira bunyo komang sorona ti gotong ma tonggai beri apeng tongta seng kok tirprani pamol ko roi sarno seng abuno kongno masau pelet makayu nok geri hini nyo kagos di ini kagos foto robori ka engkai update pan sini mo kunu rang bo hapa ya kunu buya seng kai bui bebaksa seng dimani bui kai nok si tong ma ka sini ka agbo nok ni kun pata keriku tamani nok ma ya ni nok huk bai mani ya golobo haste hapani mungsa soba somania hanai kotuma awai umani ya golo amchaini tosidar verification thangai no goikha mungsasak soba somannani bagai eba haste hapani mungai koksel samung tisanani bagai tai khoroksa nok baijakni nok bas khango thangai tatal kotuma snamnani bagai mangpli tisajak mane जे नोक बाजे ने ले उसका प्रपोज नोक बाय हुंजी सायाना नि नोक कोना जे नोक बाय मनि खाय उनको म नोक मालिक तो खनि करे नोक मालिक के नोक मालिक खाय बाजे नि सारा नि खाय बिन अलरेडी नोक सुलस्त्रो रका बिन खाय दम खाय दम ओके म बंग नो गे video footage peda news footage to bo jakai nok bor baik ya nina bong nok thai oraya monok malik thai obor rung nok ya monok malik thai bono 16 pm waji or nok complete boro segera ya ai bi nok sam nok andi khut saka plus nuk ki saka bo kai complain liya mi nok thang ne already monok banjani somona liya na inga bo khawr phai photo tisa phai Ini nogo paye, nogo paye kaya ni nogo paye kaya ni kita. Coba, itu mama. Sini kan nok kata. Nok kaham mana? Kaham lu bodoh. Mana pajer? Aja. Kan kalau mana? Di kau main nasi tengah mulai. Cuma saham nala bukan. Hai mana itu chairman ni. Khobor bayna bin information ma thaka nok bayu ni. Angkat pusat tosilda. Gai ang hai mani Idani debjani noko phagya nok bai hi khanaga ang phai mang haje bi nok bai jagya nok hamse gai te khorsani nok bai mano sa ani nok bai ni bo abo hai je obo prosar khaiya gnai chairman modonyo abo hai janoka janman onusare ang phagya phai je rakesh abo kok sichau rakesh kok prungu ni ang bong khupri ang phai mangkha khabani ta khokte bokhok Hordi boro phun khai sahru jakmani masabati mai machaya aubuk sama thohne chuba mong namik tong mairong sersa serne ne abani ya kolono phungo lokoro au haike mobile bai jong videos namai roharo chini kharwai kha chini mokol nei muktui kalai kha mairong sercha serni ni bagai machaya ne omaike phun khai jagi nai khe chung tang ma khai nai chung ma chuba nai nei no chung kha tore takuk bukuk songno chung nok khung tham jak sara parani lukorok no chung chubanani wansok lekha aborok angkha takuk Bhuban Kumar Dev Burma bukuk Hiron Kumar Dev Burma takuk Hiron Kumar Dev Burma tai bukuk Dev Jani Dev Burma songna barani nokhung nok baijak belai no chukya machaya ang tongmani koktama khanawi
borokno jeng kok tripura goseka jeng tinino nukhungo rang sainei ke 2000 ke borokne account lo dairi nani nei aboni yagulo jeng tula sikhor amchani jaksora kamio sabone account tong account rang dairi nani nei account se jeng onnu khung jugrokne account se kari jata khokte bo songborne account rang dairi nani se account se kathoi mama phiaba fungo borok koi horka horo borok koi horka aboni yagulo no di borone borokne jeng borokno nogo saine khe rang chubai manma bai borok hatung jaglai tamo salai kha chini o video borok hormani o video ni bisingti norok bo nai nei di takhuro bo khoro nong ba haino chuba mongni khaba chon chuba ka hangke kebono chugyano kebono chayano kebo jungjal khai tongporo bono chuba khangke bosuk tongthok man nongbo chini o tongthoma bai share khai manano nai nei di chini o video Ano kagono 2000 klai nong sokat tongoro rang jogo 2000 klai rohajak do angka je o jaga wo tongo angka mo biles angka kai Tulasikor adi blok andar ni angka purbo rasnogor edisi biles jaksora para do angka a jaga wo komul koloi tini kokti purani komul koloi norno chuba hoka nong kurei durgotona no khana hori gotchuba hoka jono 2000 টাকা klai angkai norok tabo o je 2000 টাকা manmani bisingo norok tabo bahai ke matongka ko angkai ini 2000 rang do mo kokti pura komul koloi chuba homani nanong no angkai nini boy ko 2000 no rekha nang bahai matong kamu 2000 rang di mani komul koloi no kokti pura ni no kokti pura komul koloi chana sana kere ningna kere hine rang 2000 bangmani ang kesene hamjaka nalu bahai rumah tongka ini komul koloi no tone hamjaka chini komul koloi tiprani kok saranya karno jeng subaman bagai jeng masa man yang bisingo bo 2000 rang jeng subaman bagai bono belai hamjaka kabai kobai kino ang bono hamjaka bo jeng subaman bagai 2000 rang do nini bo abang bago na sana bilai kino hamjaka nini minta mo dabjan Debjani engkai nang tini kokte peran bisingte tuba suman mani bosu zorte bakak ndaka bosu zorte ning kokte peran komol koloi na bosu zorte hambai rohana musong nini kokte ni kita lokoro no nari kita angkai kokti pura ni komul koloi na ang bilai ke hamjaka ang masa ya man ya hine phunggo sahare bosno rang dostan somoyo kainyo dai rohore cái trường ý của man khả rằng để ăn giặt của man khả nâng body phải cái nâng tạc không qua chỉ nên bao cái cost phải nên là đấy cái trường mà xe man này hình sao đấy nhau có bộ bùi với chỉ nên bảo rằng nó chỉ phải sao nó khai được ra cái body đó cả ăn belai khai nhau có nó làm ra cả trường mà xe ăn tổng man này cho ra rằng để ăn giặt đấy đó đấy người ta buộc tay nini bus kanggo nang tay wan suk nani tay nini tay komol koloi na bagai ni tam ko kasana musong komol kokti peran komol koloi na ang kokti pura ni komul koloi na ang hamjago bono sahon ma logi suba musaya ma nang hin kana kanya ri no ma bai ang bono ka ham kanya bilai kanya hamjaka ঠিক আছে hambai hangkai nang katini kokti ni mung kita mungka ano mong kay ko mo na dan na wali malah rumah angkai nang kini kokti pura ni channel ni hote komol koloi na no jono 2000 kerang tubo hamani dere durgotona no khana hore nene boso jartini ni khatanda ka boso te khata sangka boso jartini ni wansuka boso jartini ni ka hambon komol koloi ni bagai ni kok thase thani lokro no khana muso nang kias kok thakna ka ang belai kena sar komla koloi na ang ko kha hamjaka ang ko bo tini tha bolong sok sai tong mani jarawa mai ma de ser khna ye jeng bagai jeng buma bu phasa ya kare be sana bagai char man jarawa sar jeng ko suba hoka nang ta kho kaisa no khaye kha bolong sok ang ko sai tong mani ngoi ning bol film ko phile tu woi farma ya nong man ko nei ta khong nang sino kharak jagai nang sa no sa hama bai jeng ko ta khong no bo jeng belai kena hambai do tai bo sa no bo jeng te pano sa no ani bukha bai ani ko ko jang bai ani bukha ko jang bai thang hamja ta sa no abon bagai sa no bo te pano ayuk long thong dini bo te pano hambi sai to bo te bang ko ko ka thun bo te pano ang ko wo ka thun nang abon sa no
ang ono kayo gai nang kaisa takhuna bo ang nono belai khaina hamjaka anga sukai tongthoka anga sukai hamjaka tini sana banga sa hamjaka nang takhu kaisa na ba nungti na bagay kosa khaman gunai ang ko sema suba man gunai ang aban bagay na belai khaina hamjaka takhuna ba hamjaka ang tu coba ya ang tu na de nungtong ang tu coba ya coba nai to kok ti pani komol kolon jite ba hamza kolon nango komol kolon je tamu kesana musong buskang ni bagai sana kata ang musukai tongthoka ni saimaliya ang musukai hamjaka ni saimaliya sana ang kharang simisi khana bo basang ya ang ati phano sana ang bosu jate ana suba ma gunai ang bosu jate sana hamjaka bo tini singno habolong sok samani jara ro ba da ho ba thangma ya jara o da ba na suba ma ba sana hamjak suka belai khana hamjaka ngabon bagina bona ko kusara boteba kusuka kakun boteba no ayo lo tongthon ngabon bagai sana ko hambaya kharo nini mungga tamung ka buko 아니 뭐 그거 사람이 yakno la ta khadi Engkai nang tini kok tibran bising tei coba so 2000 ka karang man bai nini buso tu buka kasangka buso tini ni khat handa ka nang tai to lokorono sai kana de komol kolai nanu sobo komol kolai nang kok de hanai musung ko 안 카이치니 이거 살 거물 거고 녀네 감자가 쓰는 수바만이 비신 거 그거 마사에 맞는 게 아닌 동문 저라고 손과 발사이냐 사람이 저라 그린 저라고 뭐랑 지가 쓰는 수바이 허가 쓴 공고 사고 아버는 밖에 번호 들라이 녀 감자가 그러니까 빈 bungo kotor kolok kung tebo sa thong sung subaman bagay kaya nang takong na ba sung gilay yung hambay mario kaya bono ba sung hamzaka ano ko lang nyo Engkai tabung nang komol kolon to hamza ka ta nang tai bang bus kanggo komol kolon ni bagai nang tai tamro kok sana ni musong lokorong kok sai kana de choro sino jaga sim coba ma bibo ya tai onek jaga no kere bigira gori para tongo onek jaga no tongo abah jaga rogo coba na ni bagai rogo tai nino jaga ni elka ni kere bigira rogo coba na ni bagai nang bus jotik kok triban komol kolon no nijini elka ni bagai bus jotik nang bono kok sana musong ko kino oje ojaga bo debu kere bigira gori tongo engkai borong ni bagai le nang bus jotik kok sana musong elka ni borong ni bagai engkai abur mo nang komol kolon no kok thani sai na rahodi kaya sung hai keri botong ke bang mano aborong no bo subah hatong borong no sahar kakai bo engkai aboni bagai nyo bono sahar masa dong ka hambaya sina kok chuba lai mani abo belai kheno ka ham khorok satai khorok sana abai kheno chuba lai thai phiaba nok huk baya taino chuba chu san lai ye eba chuba lai mani amole chaya nok baya taino sabni aro thangai ani nok bai kha hanai o mangklino tisaka phadi sing abono saima layana bini no phukjang ngai bor phukjang bo hinka bo sai ta pas ka te ka bo sanam gungda suka do ai kana ra abu surana ba onek sanam gungda ke no sana nang ya no ka tan sakai ngo ni no ang kai sing ngon sing bo sai ne ble ke sai sika taman koreng kai bo kai tang kai nong an no phukjang phukjang ang kai rang bai ne bo bo ta de nong na ne ngang kai bo pa sa fa na ha di nei ri ma ne bo na ha ya ka bo ki bo no Bai sing ro budong tu chai kana no polis kan kong no. Sekarang bai dia 2-3 din malah yo yo mo hai kai kong lima tong kai sing besar mang kamu kasih ke nya pano. Kong horman kamu tang kai. At kasih boltan thang jang ti boro. Hasan bila malai di kha. Ngai ta no sala yang sekarang kan ro. Chai jama kana hana dan sing ga ga ya. Jang ba tang na ha kai ba. He mai na he tong la. no bai no ma sari ka na bo sari kha jo ủa cả cái tôi chắc cái chắc bảo đâu đó còn một con là yêu cóc thì phải sản ấy nhỏ đại vì sản họ cái mà nó hiện sản cái chung của sản ra tiền thay cả tạ mà đồng man muốn nói hiện nè Tani
이거 들라와 bukan 작설안이나 asaka 사그 승부 사그 승부 사고 갔다 승거 마이크를 있잖아 마이크를 럭다와 랑카 부부레란디자 오 바자로 뭐 부이하유 아이축 부세이 탕말리야 기수불리야 선별만 무세 양동가로 흰 사고 갔다 앙아대 했나 tong áo cái cha nó giờ phát na rồi tôi mua bel cọt cái bị đồ coi linh tí say mẹ nè rồi thằng cái tí sau cái ta rồi mua bel vậy on nóc bây giờ này mua bel vậy iya vậy mà khai nin thuma nok baya ganti nóc xem chú sao khát mai đồng khai mai đồng quay thật mang khai Sao kok sadu sadu na áo vui mà nó chỉ xấu nó cái bùa thì hình vậy cái bữa tôi luôn sợ ta tam ro hun sadi na bro. 제 맘은 있다. 제 맘은 정말 잘 Sanam bi sadi 아, inshallah. 선남 부이 사진 저기 그제 그런 거 같이 잘 맘에 개선 해야 쓰는 게 봐. 전화 승말이었다. Anh cho 이거 아양 거는 사하라 있다. Sabda. 응. anh cho Komol sat sambar digda. 응. Ye ko ka. nor 이거 라케 고마. 어. 레이마. 우로. Onok bai ba bujak ma ki sabang lan onok bai je bujak le ma. 이거 몬타 안 부탁 마카. Karno pal bujak le na. 이게 어로파 야모노 가야 디바. 이거 어떤 그리 롱망 닌가로 부자고 돈노 콩고 가고. 안 가서 가 부자다. tong 뭔가지 녹다 뭐. 이거 정말 넣고 나이 탕만 먹어서 안 녹다. 그러니까 Kabar 보통 mas 넣고 난 sarkar 만자 가이 앞에 보러 세야 고고. sarkar nok rumah kabong no. 세야 고다로. Tekesya ko gagai je orang di tongpuru ya je rang di nani hinai sahar puru ekoni dana puru gagai ang do phono otaisya yang go nogo phai borono je video khai tongpuru gagai ang sengka bokol khai gana ang sengka moti hinai sar abu to tam ni kok sana ang to thaimi ya tam ni kok sana no nei ang sohorka soman bising ding gagai borono sengde noko সরকারি কক্ষে বাপুরো ওর রেঙ্গো পুরুষ সরকারি কক্ষে অঙ্কাই বসাবো মতে হিনে রাং চুবাই রহর কা কক্তি পানো হইতে কমল কলয় মুসে মুসে হিনে 2000 খাইলাই চুবা হিনে সাদিতা হিনে ছাও আতে হিনে বরং সাদি হিনে আনো থাকাটা আঙ্কাই মতে হিনে ছাও হিনে আং বরং অকংনো সাজিং আং তাল সামনে ন আং বরং খাইরিকাটা মতে সাদি পোনে मांफ्लियो जों नुगै मानखा खरकसा no rang 2000 khia farjak mani phiaba mangfleti sajak mani yagulo soi kubui bosok rang mankha phadi जों abono nai nai layana 언제 사하래 언나 할 나이 나. No go me paso inshallah sa. 봐서 저도이 곳이 빨리 봐서. No pali pasri kata. anh chụp cho anh nhiều mình sẽ ăn bona paso 언제 사하래 언나 할 나이 나. No go me paso inshallah sa. 봐서 저도이 곳이 빨리 봐서. No pali pasri kata. anh chụp cho anh nhiều mình sẽ ăn bona paso Naka jono 2000 klai nong sokat tongoro rang jono 2000 klai rohajak do angkai a jagao komol koloi tini kokti purani komol koloi norok chuba hoka nong ni kurei durgotona no khana hore bo chuba hoka jono 2000 taka klai iko angkai ni 2000 rang do mo kokti pura komol koloi chuba homani nanok no angkai ni boy ko 2000 no rekha 언제 사하래 언나 할 나이 나. No go me paso inshallah sa. 봐서 저도이 곳이 빨리 봐서. No pali pasri kata. তার মানে sarang sati no sarang sati o pai borono news site langapo sarang sati tabu ko abu news bori jay able sarang sati ate nei shahar ta sarang sati na boro sai ro gapo kono ro borang samya rang samani kere ai kere nei sai ro gapo gang to rang busama kere directly borono sawo ang rang samani kere ang bono je orang paso te gati ke mani no bang di ro karang paisa tuni rikha tamna ang bunyi rang no sai tumani ba একমাত্র ও ভিডিও দেখাই রল মানে নখং কিতা সাকতে তিনকা বেরা কিতা সাকতে তিনকা এঙ্গাই আরো না আনি কাইছে বলুঙ্গি থাকা তামঙ্গাই আং বনি নক না আবাই কিতা সাকতে তিনকা no huk bai no tongkhangke eba chuba chu nangai no tongkhangke haste hapangni thanio sania we o channel ni thanio sana ni bagai sabo phurangkha phadi जों abono nai nai layana কমল কলে ফুরঙ্গ বলতে কো বতিকে কক ছানানি নে আং সহপুরন ও কক ছাকাতাবো আবু ওখানে যে কমল কলে নানা সাহারো কক ত্রিপুরা চোবা ও
angka kok tiprano sang coba sano ahai sano mangkai Komal college jaga ate ke sawa ni jaga ona ang sawa mote sadi na engkai abono video kita thak songoi thango engka mote ke sadi po na yang okongno masaka amchani kreite chuk yarong no phemloge buibai kaham hunjakna ni bagai tatal ko tuma awai khlaimani pati mungno nugai amchani chairman Jameson Deborma tamosaka phaidi cheng nai layana ang Purworejo Disabilities ni monitoring chairman Jameson Deborma Rasiga Art Development under Laitine 25 tarik April 2020 Koktifra News Channel je video news nuka aro usarani debjani depori mala ini kuno rang 2000 kai suba mane laino hambaya faro komol kolai no piaba Serang 2000 sanmani nuti kaisa koksana musungo aro video news nuka je komol koloi oburi rokni nok baijak borno ke bonai nai kre borno ke roso bonai kre nei saman nuti san musungo je dino nok bayo abone ten dino sung bijita thangka ang Purworejo Disabilities ni member te ang kai thangka thangnai kya nai koni nai jaksar kami go to sporto thangi ne ke je bayo khana man bisi ngai binar to bayo khana ya haipono ni sonu khanok bayo nei nai hain bagai jeng wan suka sengje bijito thangpru abone nok bayo ne bijito thangpru jeng go nok kore phekena abagai is nu maintain dino tosilon ringai tosilbai thangka ngai nugui ke je usarani debjani tei porimalni nok baijaya oni so jo video je nok baijak tiklai tumo nungmani hingga bo asale borok bori krok thania abo Omilo Debormani nok Omilo Deborma ni nok kesam kiaba Omilo Deborma no bo sung PMY nok risak tei Omilo Deborma bo bini nok bai ni bo salia kai somono bo salia karon kai pono sung nok ruya koni tika abagi salia na tai bin no bo complete ka tong jaga tong ni salia na piaba abni yagulo sung usarani ni nogo fast tangka tosit langai usarani nogo thang prukai thang nugui kya nok to belai hameno belai khairong mai singsa piaba usarani Deborma no kini Purworejo Disabilities ni hoite mo iaro piama wajin no duka already taking turating sudu matro bono rangsur na tongsu amsuk zote ya ukta kesaro lockdown kisah liwe official kam kisah sululi soli thega je nangkuk mane phat nangman lockdown samai mase mane ya abono bisi mane samong nai khaina nang bage onok kisah kasai tom bagise ini loktak rang maya kisah kintu lebih ration card by FL kai bono je lokal ni naitong nai borok bo subaka mairum tai NGO bono bere hambai subaka tai bangma botol no bangun subaka ini sung saiman tai syukurani nogam kole thaga sorry debjani nogo debjani ni go nokung baya bini ration card BPL tai bo manu no bojukto no iPhone joto no ek buai sabai song nog rumaya obele tu kito topon bini nok baya debjan ni nukung ni pore song tisu thangka tekrok sab sakrajuk buri ni nukung go porimal nukung bohai naikya bini bo nok baya ikai sengka ketamno no je kok titra news so nok bayung kana mane nok mane o nok le nini de
Gai bo sao ihi sabani engkau nok engkau melo debor mun omelo debor ma boda top nok bai nei pun tadi ihi kre gagai omelo debor ma baya kre kenoro nok ti sama kai saban ti sa omelo debor man gini nok sibaya ke tang nok bai nei gafru saka Rakesh debor ma komol kolai kok selai dikha komol kolai saka hai ke kisah satu sadi ke baru bosong kapo semua sugia barang kisi misal tu mana hunai ibon koban bos saka ni sauta Rakesh debor ma komol kolai kok selai dikha komol kolai saka hai ke kisah satu sadi ke baru bosong kapo semua sugia barang kisi misal tu mana hunai ibon koban bos saka ni sauta abono komol kolai no koi namu sungo kora hisabe je video footage nono honai o video footage kubi daereng da abo kisa jase kai noni tongani karon gai bigra to abo alada bepa je news to family gai to nok bai thanga nai nekri obasi asul made ko abono komol kolai no koi namu sungo kora hisabe je video footage nono honai o video footage kubi daereng da abo kisa jase kai noni tongani karon gai bigra to abo alada bepa je news to family gai to nok bai thanga nai nekri obasi asul made ko je bago mathai simani ka potoma o Bible sijak tonggo je borok buino phunu bicho banai borok khai sakno kham nan bagisi yak rayak bai bak pruo rino pa pru yak siyak no pun saita manadi okok butum komul koloi do okok no bang mutur na masu tei Sri Krishna Bhagavad Gita butongo je Nukul, Sahadev, Arjun, Bhim, Gopra pas Pandav rok, je fru bolongo, tikang jari thang fruo, tinanan thang fruo, kui prosno no to rumai yang timan ya ninai, mana sing thi ya kunai, olasot thang fru songjak mani. Apra 21 ta question songjak 21 ta bisingo ekta no sai kna nai suto khali magla. Jotoni sei dormo kotor tamu nei sunga flu ne dormo joton sei dormo ke mamanita gabur sawo barong subanan ang sasago sar obono follow khaikya prono subaka fiaba je mate simani kam kotmawo chamani oboka ang komol sano langjaka karon gai je borok buino phono gi sobanai bo sakno kahan hincang nani bagi sih ini bes layo jerang tu ya zeta rok mana abo belai kia angkor bitu belai kia hamzaka piaba orang tu ya zeta rok hormani sotik borok botang lima dah mana kia oh bonai kolan bagi tisha koi firo je miao bisita thampuru tu nuka borok pura puri rag ni ya gfaya nei tai ni sor khai nuka 2000 টাকা কিন্তু মানে আমরা কে যাচ্ছে খাইতে নতুন দেখে এসে কখন আমরা সঙ্গে কমল করাই না ত্রিশাম সিং কমর অফ নিউজ চ্যানেল বিসিং যত নিচে কাম গ্রুপিং থাকাই কমল কলাই নি ককটিট চ্যানেল কলাই না আনসে করা বনান দারা রিঙ্গি মানো দারা নং যে নিউজ খাইয়া অব নং মানে যাচ্ছে খেরনানি নাংমানি পিয়াবা যাচ্ছে খেলিয়া haino news makano news upload dika awam baga ang situtui saiman tutui like day views man bagai reman haing jaka nakadi sehet tawan sukti gai je tege sekok sakaro lesuk arti vlog production it civiles abo bi evidence abo ne andar laisi abtu sarjatun sina kok tong mane gai tet
komul dar komul silia gitu tang nani sia nang kana pia basina nang mani ini sana usunggo news abi bawa sakiti am pore ready mangka news reka ya jebor biya news rumani obo ngai itu mane wrong like ya so sport thaka nok baja kri buino putne o kabang mo lokali ko mam surun songro kabang mo borok no kiji suba ke NGO suba ka ngai ab to samay ko thasi ang je bible ko samne obo nong nai babu no abo itsochne klai nai जे नक बाजन ले उसका प्रपोज नक बाय हुन지 सायाना इ नक कोना जे नक बाय मनि खाय उनको मन नक मालिक फुटु बुजक थमिया करे नक मालिक के नक ओ नक मालिक नि खाय बाजन नि साना नि खाय बिन अलरेडी नक 16 रका ओ काके तुइ चा करै सा बरक रक कम कलाय कक्ति परा सानाय न दाबि सान हकाय मानो हिंसा गाय जोंगो साजा तिं थागाता मादो मान मुन हेना Tani. Iko tilawa. Bukan. Jak sorani na. Asaka. Saka sung usaha ke. Sung usaha kata sung ko mai kere chana mai kere lockdown ang khabu bore randi ja. O bazaro bo boi hayu ai suk busai thang malia ki subulia. Somber mamusai ang tong kharo hin sa kata anga te hina. Tong. O bini no khujang ngai bor photobjang bo hinka. 뭐 사이가 똑같이 같으니까 뭐 사람 공장 속아 너 사이 그나랑 아부 소라나 봐 어넥 사람 공장 그너 사람 아니야 너 그다음 사가인 거 네노 안가이 승원 승부 사이에 블랭 그 사이시가 다만 버랭 그 뭐가 땅 거이 농안너 공장 포도 부작 안 그랑 바이 하는 뭐 자제 농 나 했네 그러니까 안가이 오빠 사파는 나 하디 너희 리만이 뭐나 하야 아주 깊이 들어가 보노 cái xương rồi cũng tôi thấy cái này nó quay cái con nọ sekarang cái dia dua tin malah yo yo mau hai cái kau lima tong cái xương của sao mang kamu kasih tuh ini apa nọ không pernah kamu tangkai kasih boltan yang kamu jangan tiba ro kapan bilang malah di kah cái tang nó salah yang sekarang kan ro thay cho makan hana dan xương cái ya tengah tang nah cái ba cái mai nah ya tong lah no be tanam bayu hanma sari ka tanam sari sajo di aku kecan nog ya fanaro uti mobil kotor kere video calling tisai me ne aro tanggai tisawi kata aro ni mobil ba onok ba jang nai ni mobil ba iya bai maka Ning thuma nok baya. ganti nok simi chuwa kata mai dong kai mai dong wai ni wai thamang kai सब को सदु सदु माता abu mono si sawa no ke buate hindi ya video footage pheda news footage to bo jakai no bor baik ya nina bong nok khai oroya monok malik khai o bor nok ya monok malik khai bono 16 pm waji o nok ka no bo complete no boro segera ya ku hai bi nok kasam no kan dikuk saka Mas nukung kiri saka bo kai komplain nilia mi nok thanga ne already bonong banjangi somona nilia na enga bo khawr phai photo tisa phai kya buini nogo phai nok bai kha ne buino phai khai bi ka